Niw tuang. Phuam khou. Phuam khou ni. Pou, tana pou president the mi kathei twmei rui na. Vice president the kumna katang twmei kam rui na mi member nunc ni bam the. Council tuang, development council tuang joint secretary nunc the. Kumna bu committee tuang president, vice president nai. Kumna ni mei gay na. Pou kumna bu tuang. Katuang memorial stone thaumei ta. Aniu kang guangna ding chamna zauclou lana. Kapeina ding chamna zaucloumei tuang mei ni. Kani katuang. Tau khwan bam tau tau bam the. Kumna. Mei gay na na. Tan bam nunc ta kian. Thama gayna tan bam nunc ta kian. Tan ni, tan suina tan bam ning the. Yana khou nai the, ro, te, khou tu dio. Apou, sei hei chingkau khou. Mei rui na, kabam, tapareilou nina, zati mi ta zaylou rey tu the. Pou ralauna, twna samei, pou ralauna kamei. Kamui luang the. Kumna sei hei katuang takuan hei nai bammei tei gayna tina khat siam dat lana. Sei hei mi katuang takuan hei siam katam lou twmei tuang ganv khou vice president le vice president khatni katuang member nunc khatni Kapuai Research and Development Council tuang joint secretary nunc mei gayna guang lana sei katuang mi takuan hei finishing hei swmei ganv khou kumna maek kathau tuang the. Mei gayna rui na. Timik rui na sei hei 16 April 2018 ting kakhwan khang lu ganv khou sei kumna mi tuang memorial bam khang tang na laaloumei tuang meng tuang kaganv the.